Du discernement humain. Ce n'est pas la hauteur, c'est la pente qui est chose épouvantable. La pente où le regard dévale vers le bas, et où la main se porte vers le haut pour saisir. Là, le cœur a le vertige devant sa volonté double. Ah, mes amis, devinez-vous aussi la double volonté de mon cœur? Cela, c'est ma pente et mon danger que mon regard se précipite vers les hauteurs et que ma main se tienne et s'appuie sur la profondeur. Ma volonté s'agrippe à l'homme, avec des chaînes je m'attache à l'homme, parce que je suis attaché, emporté vers le surhumain, car c'est là-bas que veut aller mon autre volonté. Et c'est à cette fin que je vis aveugle parmi les hommes, tout comme si je ne les connaissais pas, pour que ma main ne perde pas tout à fait sa foi en quelque chose de solide. Je ne vous connais pas, homme. Cette obscurité et cette consolation s'étendent souvent autour de moi. Je suis assis sur le chemin qui mène aux portes, à la disposition de tous les faquins, et je demande: qui veut me tromper? C'est là mon premier discernement humain de me laisser tromper pour ne pas être sur mes gardes contre les escrocs. Ah, si je me gardais des hommes, comment l'homme pourrait-il être une ancre pour retenir mon ballon? Par trop facilement je pourrais être arraché et emporté vers les hauteurs. Il y a au-dessus de mon destin cette providence que je doive être sans prudence. Et celui qui ne veut pas mourir de soif parmi les hommes doit apprendre à boire dans tous les verres, et celui qui veut rester propre parmi les hommes doit aussi savoir se laver avec de l'eau sale. Et souvent je me suis parlé ainsi pour me consoler. Allons, debout, vieux cœur, un malheureux t'est arrivé, jouis-en comme de ton bonheur. Mais ceci est mon autre discernement d'homme. Je ménage plus les vaniteux que les fiers. La vanité blessée n'est-elle pas mère de toutes les tragédies? Mais là où il y a de la fierté blessée, il pousse quelque chose de meilleur encore que n'est la fierté. Pour que la vie soit bonne à regarder, il faut qu'elle soit bien jouée, et pour cela, il faut de bons acteurs. Je trouverai tous les vaniteux bons acteurs. Ils jouent et veulent qu'on aime les regarder. Tout leur esprit s'attache à cette volonté. Ils se mettent en scène, ils s'inventent eux-mêmes. J'aime contempler la vie dans leur voisinage, cela guérit de la mélancolie. C'est pourquoi je ménage les vaniteux, parce qu'ils sont des médecins pour ma mélancolie, et qu'ils m'attachent à l'homme comme à un spectacle. Et puis, qui donc mesure toute la profondeur de la modestie du vaniteux? Je lui veux du bien, et j'ai pitié de lui à cause de sa modestie. Il veut apprendre de vous sa foi en lui-même. Il se nourrit de vos regards. Il dévore la louange dans vos mains. Il croit encore vos mensonges. Si vous mentez bien à son propos, car au plus profond de lui-même son cœur soupire: qui suis-je? Et si la vraie vertu de celle qui s'ignore, alors le vaniteux de même ignore sa modestie. Mais ceci est mon troisième discernement d'homme. Ne pas me laisser gâcher la vue des méchants par votre caractère timoré. Je suis rempli d'allégresse à voir les merveilles que fait éclore le soleil brûlant. Des tiges, des palmiers et des serpents à sonnettes. Parmi les humains aussi, l'ardeur du soleil fait éclore de belles couvées, et chez les méchants bien des choses fort étonnantes. Tout comme vos sages illustres ne me parurent, au fond, pas tellement sages, de même j'ai trouvé la méchanceté des hommes inférieure à sa réputation. Et souvent je me suis demandé en hochant la tête: pourquoi sonner encore, serpent à sonnette? En vérité, il y a, même pour le mal, encore un avenir, et le midi le plus brûlant n'a pas encore été découvert pour l'homme.
Il y a maintes choses aujourd'hui que l'on qualifie de pire méchanceté, et qui pourtant ne sont larges que de 12 pieds et longues de 3 mois. Mais un jour de plus, grands dragons verront le jour. Car pour que ne manque point au surhumain le surdragon qui soit digne de lui, il faut encore que beaucoup de soleil brûlant jette son incandescence sur l'humide forêt vierge. Il faut d'abord que vos chats sauvages soient devenus des tigres, et vos crapauds empoisonnés des crocodiles. Car à bon chasseur, bonne chasse. Et en vérité, vous les hommes de bien, vous les justes, il y a trop de choses risibles en vous, et d'abord votre crainte de ce qui, jusque-là, s'appelait diable. Vous êtes à ce point, dans votre âme, étranger à ce qui est grand, que le surhumain vous semblerait terrible dans sa bonté. Et vous, sages, et vous qui savez, vous vous enfuirez devant l'incandescence du soleil de la sagesse, dans laquelle le surhumain baigne avec volupté sa nudité. Vous, hommes les plus hauts que mon regard ait rencontrés, c'est mon doute en vous et mon rire secret. Je devine que vous appelleriez mon surhumain diable. Ah, je suis là de ces très hauts, de ces meilleurs. J'aspirais à m'élever loin, hors de leur hauteur, à partir vers le surhumain. L'horreur me prit lorsque je vis ces meilleurs tout nus. Alors les ailes me poussèrent pour m'envoler vers de lointains futurs. Vers des futurs plus lointains, des midis plus au midi encore que ne les a jamais rêvés aucun artiste. Vers des lieux où des dieux auraient honte de tout vêtement. Et je veux vous voir travestis, vous qui êtes les proches, vous, compagnons en humanité, et je veux vous voir endimanchés et vaniteux et dignes. Je veux vous voir en bon et juste. Et moi-même, je veux être assis parmi vous, travesti, pour que je vous méconnaisse, vous, et que je me méconnaisse moi-même. Voilà, en effet, mon suprême discernement d'homme. Ainsi parlait Zarathustra. L'heure la plus silencieuse. Que m'est-il arrivé, mes amis? Vous me voyez troublé, comme emporté, à la fois rétif et docile, prêt à m'en aller, prêt, hélas, à vous quitter. Oui, il faut encore une fois que Zarathustra se retire dans sa solitude. Mais c'est sans plaisir, cette fois, que l'ours retourne à sa caverne. Que m'est-il arrivé? Qui donc me l'ordonne? Hélas, c'est ma coléreuse maîtresse qui le veut ainsi. Elle m'a parlé. Vous ai-je donc jamais dit son nom? Hier soir m'a parlé mon heure la plus silencieuse. Tel est le nom de ma terrible maîtresse. Et voilà ce qui s'est passé, car je dois tout vous dire, afin que votre cœur ne s'endurcisse point contre celui qui vous quitte soudainement. Connaissez-vous l'effroi qu'éprouve celui qui s'endort? Il en frémit jusqu'aux orteils, de ce que le sol se dérobe et que le rêve commence. Ceci, je vous le dis à titre de parabole. Hier, à l'heure la plus silencieuse, le sol se déroba sous moi. Le rêve commençait. L'aiguille avançait, l'horloge de ma vie reprenait son souffle. Jamais je n'entendis pareil silence autour de moi, au point que mon cœur en frissonnait. Alors quelque chose me parla sans voix. Tu le sais, Zarathustra? Et je criai d'effroi devant ce murmure, et le sang se retira de mon visage. Mais je me tus. Alors quelque chose me parla à nouveau sans voix. Tu le sais, Zarathustra, mais tu ne le dis pas. Et je répondis comme par défi. Oui, je le sais, mais je ne veux pas le dire. Alors quelque chose, de nouveau, me parla sans voix. Tu ne veux pas, Zarathustra? Est-ce bien vrai? Ne te cache pas dans ton défi. Et je pleurai, et tremblai comme un enfant,
et je disais « Ah, j'aimerais bien, mais comment pourrais-je? Fais-moi grâce de cela, c'est au-dessus de mes forces. » Alors de nouveau, quelque chose me parla sans voix. « Qu'importe ta personne, tu n'es pas encore assez humble à mon gré. L'humilité a la peau la plus dure. » Et je répondis « Que n'a pas déjà porté la peau de mon humilité? J'ai habité au pied de mes hauteurs. Combien hauts sont mes sommets? Personne ne me l'a encore jamais dit, mais je connais bien mes vallées. » Alors de nouveau, quelque chose me parla sans voix. « Ô Zarathustra, celui qui doit transporter des montagnes, celui-là transporte aussi les vallées et les dépressions. » Et je répondis « Jusqu'ici mes paroles n'ont pas encore déplacé de montagnes, et ce que j'ai dit n'a pas atteint les hommes. Je suis certes allé vers les hommes, mais je ne suis pas encore arrivé jusqu'à eux. » Alors de nouveau, quelque chose me parla sans voix. « Qu'en sais-tu? La rosée tombe sur l'herbe quand la nuit est la plus silencieuse. » Et je répondis « Ils se moquèrent de moi lorsque je trouvai mon propre chemin et que je le pris. Et en vérité, mes jambes m'en tremblaient alors. » Et ils me dirent « Tu as désappris le chemin, maintenant tu désapprends également la marche. » Alors quelque chose de nouveau me parla sans voix. « Qu'importe leur moquerie, tu es de ceux qui ont désappris l'obéissance. Maintenant, tu dois commander. Ne sais-tu pas qui est celui qui est le plus nécessaire à tous, celui qui ordonne de grandes choses? Accomplir de grandes choses est difficile, mais ce qui est plus difficile encore, c'est d'ordonner de grandes choses. Voilà ce qui est en toi, et ce qu'il y a de plus impardonnable. Tu as la puissance et tu ne veux exercer le pouvoir. » Et je répondis « Il me manque la voix du lion pour commander. » Alors encore, quelque chose me parla comme un murmure. Ce sont les mots les plus silencieux qui amènent la tempête. Des pensées qui viennent sur des pattes de colombe mènent le monde. Ô Zarathustra, tu dois aller comme une ombre de ce qui viendra forcément. Ainsi tu vas commander et tu avanceras tout en commandant. Et je répondis « J'ai honte. » Alors de nouveau, quelque chose me parla sans voix. « Il te faut encore devenir enfant et sans honte. La fierté de la jeunesse est encore sur toi. C'est tard que tu es devenu jeune, mais celui qui veut devenir un enfant, celui-là doit encore surmonter sa jeunesse. » Et je réfléchis longtemps, et je tremblais. Mais enfin je dis ce que j'avais dit au début. Je ne veux pas. Alors il s'éleva un rire autour de moi. Ô douleur! Combien ce rire me déchira les entrailles et me fendit le cœur. Et pour la dernière fois, il me fut parlé. Ô Zarathustra, tes fruits sont mûrs, mais tu n'es pas mûr pour tes fruits. Aussi te faut-il retourner à ta solitude, car il te faut devenir à point. Et cela rit encore et s'enfuit. Puis tout se tut autour de moi, comme d'un double silence. Mais moi j'étais étendu sur le sol, et la sueur coulait de mes membres. Maintenant vous avez tout entendu. Et pourquoi je dois retourner à ma solitude? Je ne vous ai rien caché, mes amis, mais vous m'avez aussi entendu vous dire quel est celui des hommes qui est le plus secret, et qui veut l'être. Ah, mes amis, j'aurai encore quelque chose à vous dire. J'aurai encore quelque chose à vous donner. Pourquoi ne le donnais-je pas? Suis-je avare? Lorsque Zarathustra eut dit ces mots, toute la puissance de la douleur l'envahit, et la proximité de l'adieu qu'il allait dire à ses amis, au point qu'il en pleura tout haut, et personne ne savait comment le consoler. Mais la nuit venue, il partit seul et quitta ses amis. Troisième partie.
Vous levez les yeux lorsque vous aspirez à vous élever, et moi je baisse le regard car je suis déjà en haut. Qui d'entre vous peut à la fois rire et être sur la cime? Celui qui gravit les plus hautes montagnes, celui-là se rit de toutes les tragédies, qu'elles soient réelles ou jouées. Zarathustra. Lire et écrire. Le voyageur. Il était aux environs de minuit lorsque Zarathustra se mit en route par-dessus la crête de l'île pour arriver de bonne heure sur l'autre rive, car c'est là qu'il voulait s'embarquer. Il y avait là en effet une bonne rade où les bateaux étrangers, eux aussi, jetaient volontiers l'ancre. Ils emmenaient avec eux ceux qui voulaient quitter les îles bienheureuses et traverser la mer. Or, Zarathustra, tout en gravissant la montagne, pensait à tous les voyageurs solitaires qu'il avait fait à pied depuis sa jeunesse, tous les voyages solitaires qu'il avait fait à pied depuis sa jeunesse, et combien de montagnes et de crêtes et de sommets il avait déjà escaladés. « Je suis un voyageur et un grimpeur, » dit-il à son cœur. « Je n'aime pas les plaines, et il me semble que je ne puisse rester assis tranquille longtemps. Et quoi qu'il m'arrive en fait d'expérience, ou quoi que le destin m'envoie, il y sera contenu un voyage et une escalade. En fin de compte, ce n'est plus que de soi-même dont on fait l'expérience. Le temps est écoulé où il pouvait y avoir des hasards pour moi. Et que pourrait-il bien m'arriver maintenant qui ne me serait pas déjà propre? Il ne fait que revenir. Il ne fait enfin que retourner à moi. Ce moi qui m'est propre, et ce qui de lui était depuis longtemps au loin et dispersé parmi nous, les objets et les hasards. Cela revient aussi. Et je sais encore une chose. Maintenant je me trouve devant mon dernier sommet, et devant tout ce qui m'a été réservé le plus longtemps. Hélas, il faut que je suive mon chemin le plus dur. J'ai commencé mon voyage le plus solitaire. Mais celui qui est de mon espèce, celui-là n'échappe pas à une telle heure. L'heure qui lui dit « C'est maintenant seulement que tu vas à ton chemin de la grandeur. » Sommet et abîme, tous deux maintenant sont confondus. Tu vas à ton chemin de grandeur. Maintenant ce qui était ton suprême danger est devenu ton suprême refuge. Tu vas à ton chemin de grandeur. Il faut que ce soit maintenant ton courage le meilleur de n'avoir plus de chemin derrière toi. Tu vas à ton chemin de grandeur. Personne ne doit se glisser à ta suite. Ton pied lui-même effaça derrière toi le chemin et au-dessus est écrit « Impossibilité ». Et s'il te manque même toutes les échelles, il te faut savoir grimper sur ta propre tête. Comment voudrais-tu autrement t'élever? Sur ta propre tête et par-delà ton propre cœur. Maintenant ce qu'il y a de plus doux en toi doit devenir ce qu'il y a de plus dur. Celui qui sait beaucoup ménager, celui-là devient finalement un malade de tant s'être ménagé. Béni soit ce qui rend endurant. Je ne loue pas le pays où coule le beurre et le miel. Apprendre à détourner les yeux de soi-même pour voir beaucoup de choses. Cette dureté est nécessaire à tous ceux qui gravissent des montagnes. Mais celui qui, voulant accéder à la connaissance, a le regard indiscret, comment verrait-il plus de choses que les seules raisons superficielles? Mais toi, ô Zarathustra, tu voulais voir le fond de toute chose et l'arrière-fond. Aussi te faut-il grimper par-dessus toi-même. Plus loin, plus haut, jusqu'à ce que toi aussi tu aies tes étoiles en dessous de toi. Oui, jeter les yeux d'en haut sur moi-même et mes étoiles. Voilà qui seul pourrait pour moi s'appeler sommet. Voilà ce qui me reste comme mon sommet dernier. Ainsi Zarathustra se parlait à lui-même, consolant son cœur de petites maximes dures, car son cœur était blessé comme jamais encore.
Et lorsqu'il arriva sur la crête de la montagne, voici que l'autre mer s'étendait devant lui. Et il s'arrêta et se tut longtemps. Mais la nuit, à cette hauteur, était froide et lumineuse et brillante d'étoiles. « Je reconnais mon lot, dit-il enfin avec tristesse. Allons, je suis prêt. Ma dernière solitude vient de commencer. Ah, cette mer noire et triste en dessous de moi. Ah, chagrin gravide et nocturne. Ah, destin et mer, c'est vers vous qu'il me faut descendre. Je suis devant ma montagne la plus haute et mon voyage le plus long. C'est pourquoi il me faut d'abord descendre plus bas que je ne suis jamais descendu. Plus bas, jusqu'au plus profond, dans la douleur, plus profond que je ne suis jamais descendu, jusqu'au cœur de son flot le plus noir. Ainsi le veut mon destin. Allons, je suis prêt. D'où viennent les montagnes les plus hautes ? Demandai-je jadis. Alors j'appris qu'elles sont venues de la mer. Cette preuve est écrite dans leurs pierres et dans les parois de leurs cimes. Il faut que ce soit du plus profond que le plus haut s'élève à sa hauteur propre. Ainsi parlait Zarathustra, au sommet de la montagne où il faisait froid. Mais lorsqu'il fut parvenu à proximité de la mer et qu'enfin il fut seul sous les falaises, il se sentit fatigué du chemin fait et plus rempli de désir que jamais auparavant. « Tout dort encore, dit-il. La mer, elle aussi, dort. Son œil me regarde ivre de sommeil et étranger, mais je sens que sa respiration est chaude, et je sens aussi qu'elle rêve. Tout en rêvant, elle se tourne et se retourne sur de durs coussins. Écoute, écoute, comme elle soupire à force de mauvais souvenirs. Ou est-ce de sombres perspectives ? Ah, tu me remplis de tristesse, monstre sombre, et je suis encore fâché contre moi-même à cause de toi. Hélas, ma main n'est pas assez forte. Volontiers, en vérité, je te délivrerai de tes rêves. Tout en parlant ainsi, Zarathustra riait de lui-même avec mélancolie et amertume. Comment, Zarathustra, disait-il, tu veux par-dessus le marché consoler la mer ? Ah, cher bouffon, cher fou Zarathustra, toi qui débordes d'allégresse confiante. Mais tel tu fus toujours, toujours tu t'es approché plein de confiance de tout, ce qui est terrible. Tu voulais caresser tous les monstres, un peu de son souffle chaud et quelques bouclettes de fourrure douce à la patte. Et aussitôt te voilà prêt à l'aimer et à l'attirer. L'amour est le danger du solitaire, l'amour pour tout, pourvu que ce soit vivant. En vérité, ma folie bouffonne est risible, risible ma modestie dans l'amour. Ainsi parlait Zarathustra, et il se mit à rire. Mais alors, il pensa à ses amis abandonnés, et à la manière dont il avait attenté contre eux avec ses pensées, et il fut en colère contre ses pensées. Et bientôt il arriva que celui qui riait se mit à pleurer. De colère et de désir, Zarathustra pleura amèrement. De la vision et de l'énigme. Chapitre 1. Lorsque, parmi les matelots, le bruit courut que Zarathustra était à bord, car en même temps que lui s'était embarqué un homme qui venait des îles Bienheureuses. Alors il y eut une grande curiosité et une grande attente. Zarathustra garda le silence 2 jours durant, et il était froid et sourd de tristesse, de sorte qu'il ne répondait ni aux regards, ni aux questions. Mais au soir du second jour, il rouvrit ses oreilles, quoiqu'il se tût encore, car il y avait bien des choses étranges et dangereuses à entendre sur ce navire qui venait de loin et voulait aller plus loin encore. Mais Zarathustra était l'ami de tous ceux qui voulaient faire de grands voyages et qui n'aiment pas vivre sans danger.
et voici qu'à force d'écouter, sa propre langue se délia, et la glace de son cœur se rompit. Alors il commença de parler ainsi. À vous, les chercheurs, vous, les explorateurs audacieux, et à tous ceux qui se sont, un jour, embarqués avec des voiles rusés sur des mers terrifiantes. À vous qui êtes ivres d'énigmes, qui vous réjouissez de la pénombre, vous dont l'âme est attirée au son de la flûte vers tout précipice trompeur. Car vous ne voulez pas d'une main couarde tâtonner le long d'un fil, et où vous pouvez deviner, il vous est odieux de tirer au clair. À vous seul, je vais raconter l'énigme que je vis, la vision du plus solitaire. J'allais il y a peu, sombre, par un crépuscule de couleur cadavérique. Sombre et dur, les lèvres serrées. Il n'y avait pas qu'un soleil qui s'était couché pour moi. Un sentier qui montait obstinément à travers des éboulis, méchant, solitaire que n'adoucissait plus aucune herbe, aucun buisson. Un sentier de montagne crissé sous l'obstination de mon pas. Muet, marchant sur le bruissement moqueur du gravier, écrasant la pierre qui le faisait glisser, mon pied se frayait un chemin vers le haut. Vers le haut, par défi pour l'esprit qui le tirait vers le bas, vers l'abîme, l'esprit de pesanteur, mon diable, mon ennemi mortel. Vers le haut, bien qu'il fût assis sur moi, mi-nain, mi-taupe, paralytique, paralysant, instillant du plomb à travers mon oreille, instillant des pensées comme des gouttes de plomb dans mon cerveau. Ô Zarathustra, marmonnait-il, moqueur, syllabe après syllabe. Ô toi, pierre de la sagesse. Tu t'es projeté vers le haut, mais il faut que chaque pierre lancée tombe. Ô Zarathustra, pierre de la sagesse, pierre projetée, toi qui fracasses les étoiles. Toi-même tu t'es lancé si haut, mais il faut que chaque pierre lancée tombe. Condamné à toi-même et à ta propre lapidation, ô Zarathustra, tu as lancé la pierre fort loin, mais c'est sur toi qu'elle va retomber. Là-dessus le nain se tut, et cela dura longtemps. Mais son silence m'oppressait, et être à deux de cette façon-là, c'est être plus solitaire qu'être seul. Je montais, je rêvais, je pensais, mais tout m'oppressait. J'étais semblable à un malade que son terrible martyre fatigue, et qu'un mauvais rêve réveille lorsqu'il s'endort. Mais il y a quelque chose en moi que je nomme courage. Jusque-là, il a réussi à abattre tout ce qui pouvait en moi être déplaisir. Ce courage enfin me fit m'immobiliser et dire « Nain, c'est toi ou c'est moi ?» Le courage, en effet, est le meilleur meurtrier. Le courage qui attaque, car dans toute attaque, il y a la sonorité du jeu. Mais l'homme est l'animal le plus courageux. Par là, il est venu à bout de tous les animaux. Par la sonorité de son jeu, il a vaincu toute douleur. La douleur humaine est la douleur la plus profonde. Le courage tue aussi le vertige au bord des abîmes. Et où donc l'homme ne se trouve-t-il pas au bord d'abîmes? Voir, n'est-ce pas déjà, voir des abîmes? Le courage est le meilleur meurtrier. Le courage tue aussi la compassion. La compassion est l'abîme le plus profond. Aussi loin que l'homme plonge son regard dans la vie, aussi loin plonge-t-il son regard dans la souffrance. Mais le courage est le meilleur meurtrier, le courage qui agresse. Il tue même la mort, car il dit « C'était ça, la vie? Allons, encore une fois. » Mais dans un tel adage retentit toute la musique du jeu. Que celui qui a des oreilles entende. Chapitre 2. Arrête, nain, dis-je. C'est moi ou c'est toi. Mais moi je suis le plus fort de nous deux. Tu ne connais pas cette pensée qui m'est venue.
profonde comme l'abîme. Elle, tu ne pourrais pas la porter. Alors arriva ce qui me rendit plus léger, car le nain sauta de mon épaule, le curieux. Et il s'accroupit sur une pierre devant moi. Il y avait là, justement, une rue menant à une porte. Nous y fîmes halte. Vois cette rue et cette porte, nain, continuai-je. Elle a deux faces. Deux chemins se réunissent ici. Personne ne les a encore suivis jusqu'au bout. Cette longue rue en arrière dure une éternité, et cette longue rue en avant dure une autre éternité. Elles se contredisent, ces routes. Elles butent l'une contre l'autre. Et c'est ici, près de cette porte, qu'elles se rencontrent. Le nom du portail est gravé tout en haut. Instant. Et ce nom. Mais celui qui suivrait l'une de ces routes et irait plus loin, toujours plus loin, crois-tu, nain, que ces routes vont éternellement se contredire? Tout ce qui est droit ment, murmura le nain avec mépris. Toute vérité est courbée. Le temps lui-même est un cercle. Toi, esprit de pesanteur, dis-je, plein d'irritation, ne te rends pas les choses trop faciles, ou bien je te laisse accroupi où tu es, lambin, et moi qui t'ai porté si haut. Regarde, continuai-je, cet instant. De cette porte nommée instant, une longue rue éternelle va en arrière. Derrière nous s'étend une éternité. Ne faut-il pas que tout ce qui sait déjà courir ait déjà suivi cette rue en courant? Ne faut-il pas que tout ce qui peut arriver soit déjà une fois arrivé, ait déjà été une fois fait ou soit déjà passé une fois en courant? Et si tout a déjà été, alors que t'en semble de cet instant, nain? Ne faut-il pas que cette porte de la ville ait, elle aussi, déjà été? Et toutes les choses ne sont-elles pas ainsi fermement liées, de sorte que cet instant entraîne toutes les choses à venir derrière lui? Donc, lui-même aussi. Car tout ce qui peut courir, il lui faut encore une fois courir, tout le long de cette rue. Et cette lente araignée qui rampe dans la lumière de la lune, et cette lumière de la lune elle-même, et moi et toi, près de la porte de la ville, en train de chuchoter, chuchotant ensemble à propos de choses éternelles. Ne faut-il pas que nous ayons tous déjà été, et revenir et courir dans cette autre rue, droit devant nous, dans cette longue rue horrible? Ne nous faut-il pas revenir éternellement? Ainsi parlais-je, et toujours plus bas, car j'avais peur de mes propres pensées et de mes propres arrière-pensées. Alors tout à coup, j'entendis tout près hurler un chien. Ai-je jamais entendu hurler un chien ainsi? Ma pensée est revenue en arrière. Oui, comme j'étais enfant, au plus lointain de mon enfance. Alors j'entendis hurler un chien de cette façon-là, et je le vis aussi, le poil hérissé, la tête levée, tremblant, à l'heure de minuit la plus silencieuse, où les chiens, eux aussi, croient aux fantômes. Au point que j'en fus rempli de pitié. En effet, la lune passait dans un silence de mort, juste au-dessus de la maison. Immobile justement, une incandescence ronde, silencieuse sur le toit plat, comme sur une propriété étrangère. C'est de cela que s'effraya jadis le chien, car les chiens aboient aux voleurs et aux fantômes, et lorsque de nouveau j'entendis hurler ainsi, je fus encore une fois pris de pitié. Où était allé maintenant le nain, et la porte de ville, et l'araignée? Tout le chuchotement? Rêvais-je? M'éveillais-je? Tout à coup j'étais debout entre des falaises sauvages, seul, abandonné, dans le clair de lune le plus désolé. Mais un homme gisait là. Et là le chien, il sautait,
le poil hérissé, il geignait. Maintenant il me voyait venir, alors il hurla de nouveau, alors il cria. Ai-je jamais entendu un chien crier ainsi? Et en vérité, je n'avais jamais vu rien de semblable à ce que je vis là. Je vis un jeune berger qui se tordait, étouffé, sursauté, le visage convulsé. Un serpent noir lui pendait de la bouche. Ai-je jamais vu autant de dégoût et de blême épouvante sur un visage? Il avait dû dormir. Alors le serpent était entré dans sa gorge et s'y était accroché. Ma main tenta d'arracher le serpent. Elle tirait. En vain. Elle ne put arracher le serpent de la gorge. Alors quelque chose cria par ma bouche. Mort! Mort donc! La tête! Coupe-lui la tête d'un coup de dent! Voilà ce que quelque chose criait par ma bouche. Ma haine, mon dégoût, ma miséricorde, tout mon bien et tout mon mal criaient en un cri par ma bouche. Vous, les audacieux autour de moi, vous les chercheurs, vous qui essayez et vous qui vous êtes embarqués avec des voiles rusés sur des mers inexplorées, vous qui êtes heureux des énigmes. Devinez-la moi, l'énigme que je vis alors, expliquez-moi la vision du plus solitaire. Car vision, ce l'était et une prévision. Qui est ce berger avec un serpent dans la gorge? Qu'est-ce donc ce que j'ai vu alors sous forme de parabole, et qui donc est encore à venir? Quel est l'homme au gosier rempli de tout ce qu'il y a de plus difficile, de plus noir? Mais le berger mordit, comme mon cri le lui conseillait. Il mordit d'un beau coup de dent. Il cracha loin, bien loin la tête du serpent, et se leva d'un bond. Plus ni berger ni homme, mais métamorphosé, entouré de lumière et qui riait. Jamais sur terre un homme n'a ri comme il riait. Ô mes frères, j'entendis un rire qui n'était pas le rire d'un être humain, et maintenant une soif me dévore, un désir qui ne s'apaiseront jamais. Mon désir de ce rire me dévore. Oh, comment puis-je encore supporter de vivre, et comment supporterais-je de mourir maintenant? Ainsi parlait Zarathustra. De la félicité malgré soi. Le cœur plein de telles énigmes et de telles amertumes, Zarathustra fit route sur la mer. Lorsqu'il fut à 4 jours de voyage des îles bienheureuses et de ses amis, il avait surmonté toute sa douleur. Victorieux et d'un pied ferme, il se tenait à nouveau debout sur son destin. Et en ce temps-là, Zarathustra parla en ces termes à sa conscience toute joyeuse. Je suis de nouveau seul, et je veux l'être, seul, avec le ciel pur et la mer libre. Et de nouveau, c'est l'après-midi autour de moi. C'est un après-midi que je trouvai jadis mes amis, et ce fut aussi un après-midi que je les retrouverai, que je les retrouvai, à l'heure où toute lumière se fait plus silencieuse. Car le bonheur encore en chemin entre le ciel et la terre cherche maintenant pour asile une âme claire. À force de bonheur, toute lumière est maintenant devenue plus silencieuse. Ô après-midi de ma vie, jadis mon bonheur aussi descendait dans la vallée pour se chercher un asile. Alors il trouvait ces âmes ouvertes et hospitalières. Ô après-midi de ma vie, que n'ai-je pas donné pour avoir cette seule chose, cette plantation vivante de mes pensées et cette lumière matinale de mon suprême espoir. Jadis le Créateur cherchait des compagnons et des enfants de son espoir. Alors il advint qu'il ne put les trouver à moins de ne les créer lui-même. De même, je suis au milieu de mon œuvre, allant vers mes enfants et revenant d'entre eux. Au nom de ces enfants, il faut que Zarathustra s'accomplisse lui-même. Car on n'aime du fond du cœur que son enfant et son œuvre,
et où il y a un grand amour pour soi-même, il est l'emblème de la fécondité. Voilà ce que je trouvais. Mes enfants verdissent encore en leur premier printemps, debout en rangs serrés et secoués ensemble par les coups de vent, les arbres de mon jardin et de ma terre la meilleure. Et en vérité, là où se dressent de tels arbres côte à côte, là il y a des îles bienheureuses. Mais un jour, je les déplanterai et les mettrai chacun pour soi, pour qu'ils apprennent la solitude et l'obstination et la prudence. Et je le veux alors, dressé près de la mer, plein de nœuds et tout courbé, et d'une souple dureté, un phare vivant d'une vie invincible. Là où les tempêtes se jettent sur la mer, et où la troupe des montagnes aspire de l'eau, c'est là que chacun devra prendre sur ses veilles et sur ses nuits, pour s'éprouver lui-même, pour accéder à la connaissance. Il devra être éprouvé et reconnu pour savoir s'il est de ma sorte, s'il est de ma descendance, s'il est maître d'une longue volonté, silencieuse, même lorsqu'il parle, et cédant de sorte qu'en donnant, il prend, afin qu'il devienne un jour mon compagnon, celui qui œuvre avec moi et célèbre les fêtes avec Zarathustra. Quelqu'un qui m'écrive ma volonté sur mes tables, pour l'accomplissement plus accompli de toutes choses. Et pour lui et ceux qui sont semblables à lui, il faut que je m'accomplisse moi-même. C'est pourquoi maintenant j'évite mon bonheur et je m'offre à tout malheur, pour m'éprouver pour m'éprouver d'une épreuve dernière et accéder à la connaissance ultime. Et en vérité, il était temps que je parte, et l'ombre du voyageur est la durée la plus longue et l'heure la plus silencieuse. Tous me disaient, il est grand temps. Le vent soufflait vers moi à travers le trou de serrure et disait, viens. La porte s'ouvrait avec malice et disait, va. Mais moi je gisais enchaîné à l'amour pour mes enfants. L'appétit avide me mit se coller, l'appétit avide d'amour, afin que je devienne la proie de mes enfants et me perde en eux. Être rempli d'aspirations avides, voilà qui à mon sens signifie me perdre. Je vous ai, mes enfants, dans cet avoir tout doit être sûreté, et rien désir avide. Mais le soleil de mon amour pesait sur moi, Zarathustra cuisait dans son propre jus. Alors ombre et doute s'envolèrent au-dessus de moi. J'avais envie de gel et d'hiver. Oh, que le gel d'hiver me fasse de nouveau craquer et grincer. Soupirai-je. Alors des brouillards glacés s'élevèrent de moi. Mon passé brisa ses tombeaux. Mainte douleur enterrée vivante s'éveilla. Elle n'avait fait que dormir son sou et s'était cachée dans les linceuls du tombeau. Ainsi tout me criait par signes. Il est temps. Mais moi, je n'entendis pas, jusqu'à ce qu'enfin mon abîme se mit à remuer et que ma pensée me mordit. Ah, pensée abyssale, toi qui es ma pensée, quand trouverai-je la force de t'entendre creuser et de ne plus trembler? Mon cœur me bat jusqu'à la gorge quand je t'entends creuser. Ton silence encore veut m'étrangler, toi dont le silence est abîme. Jamais encore je n'ai osé t'appeler, te faire monter en t'appelant, bien assez déjà de te porter avec moi. Je n'étais pas encore assez fort pour l'ultime allégresse et l'ultime audace du lion. Ta pesanteur a toujours pour moi été assez épouvantable, mais un jour je trouverai aussi la force et la voix de lion qui te fera monter à son appel. Quand j'aurai surmonté cela, je veux surmonter des choses plus grandes encore, et une victoire sera le sceau de mon accomplissement. Entre-temps, je dérive encore sur des mers incertaines. Le hasard me flatte de sa langue lisse. Je regarde encore devant et derrière, et je ne vois pas encore de fin.
L'heure de mon dernier combat n'est pas encore venue. Où vient-elle justement? En vérité, c'est avec une beauté maligne que tout autour de moi la mer et la vie me regardent. Ô après-midi de ma vie! Ô bonheur avant le soir! Ô port au grand large! Ô paix dans l'incertain! Comment je me méfie de vous tous! En vérité, je suis méfiant à l'égard de votre maligne beauté. Je suis semblable à l'amant qui se méfie d'un sourire par trop velouté. De même qu'il pousse la bien-aimée devant lui, tendre encore dans sa dureté, lui, le jaloux. De même je pousse cette heure bienheureuse devant moi. Va-t'en, heure bienheureuse. Avec toi ma félicité est venue malgré moi. Je me tiens ici, consentant à ma douleur la plus profonde. Tu es venu de façon intempestive. Va-t'en, heure bienheureuse. Prends plutôt pension là-bas, chez mes enfants. Hâte-toi et avant le soir bénis-les encore de mon bonheur. Déjà le soir approche. Le soleil se couche. Mon bonheur s'en est allé. Ainsi parlait Zarathustra, et il attendit son malheur toute la nuit. Mais il attendit en vain. La nuit resta claire et tranquille, et le bonheur lui-même se rapprochait de lui de plus en plus. Mais vers le matin, Zarathustra se mit à rire et dit, moqueur, « Le bonheur me court après. Ça vient de ce que je ne cours pas les filles, mais le bonheur est fille. » Avant le lever du soleil. Ô ciel au-dessus de moi, toi le pur, le profond, toi, abîme de lumière, te contemplant, je frémis d'appétit divin. Me jeter dans ta hauteur, c'est cela ma profondeur. M'abriter dans ta pureté, c'est cela mon innocence. Sa beauté dérobe le Dieu au regard. Ainsi tu caches tes étoiles, tu ne parles pas. Ainsi tu enseignes ta sagesse. Tu t'es levé muet aujourd'hui, pour moi, sur la mer mugissante. Ton amour et ta pudeur parlent le langage de la révélation à mon âme mugissante. Que tu sois venu à moi plein de beauté, caché dans ta beauté, que tu me parles en restant muet, révélé dans ta sagesse. Oh, comment ne devinerais-je pas tout ce qu'il y a de pudique dans ton âme? Avant le soleil, tu es venu à moi, le plus solitaire. Nous fûmes amis dès le début. L'irritation et l'horreur, et le fond nous sommes communs. Même le soleil nous est commun. Nous ne parlons pas parce que nous savons trop de choses. Nous échangeons notre silence et nous nous communiquons notre savoir par des sourires. N'es-tu pas la lumière pour mon feu? N'es-tu pas l'âme sœur de ma vision des choses? Ensemble, nous avons tout appris. Ensemble, nous avons appris à nous surpasser nous-mêmes, vers nous-mêmes et à sourire sans nuage. À envoyer sans nuage notre sourire vers le bas, d'un regard clair et de très loin, à des milliers de lieues, quand en dessous de nous la contrainte est le but, et la culpabilité exhale des vapeurs comme la pluie. Et quand je marchais seul, de quoi mon âme avait-elle faim pendant les nuits et sur les sentiers de l'errance? Et quand j'escaladais des montagnes, qui cherchais-je sur les montagnes, si ce n'est toi? Et toutes mes marches, toutes mes ascensions, ce n'étaient que des stress et un expédient pour le maladroit. S'envoler, c'est cela uniquement que veut toute ma volonté, pénétrer en toi par mon vol. Et qui ai-je davantage haï que les nuages qui passent et tout ce qui te tâche? Et je haïssais aussi ma propre haine parce qu'elle te tâchait. Je suis irrité contre les nuages qui passent, ces chats sauvages qui se faufilent sans bruit. Ils te prennent et me prennent ce qui nous est commun. L'amen, le oui formidable, illimité que nous disons.
Nous en voulons à ces mélangeurs et médiateurs, les nuages qui passent, ces demi-douteurs et demi-hésitants. Ces nuages qui passent, qui n'apprirent jamais ni à bénir, ni à maudire du fond du cœur. Je préfère encore être assis sous des cieux fermés dans le tonneau. Je préfère encore être au fond de l'abîme sans ciel, plutôt que de te voir, toi, ciel de lumière, taché de nuages qui passent. Et souvent, j'avais envie de les fixer au moyen de câbles d'or et d'éclairs, de sorte que pareil au tonnerre, je puisse battre le tambour sur leur ventre en marmite. Un batteur de tambour plein de colère, parce qu'il me dérobe ton oui, ton amen, toi, ciel au-dessus de moi, toi, pur et clair, toi, abîme de lumière, parce qu'il te dérobe mon oui et mon amen. Car je préfère encore le vacarme et le tonnerre et les intempéries que ce calme de chat prudent et circonspect. Et parmi les humains aussi, ceux que je hais le plus, ce sont tous ceux qui vont à pas de loup, ces demi-douteurs et demi-hésitants, ces nuages qui passent. Et celui qui ne peut bénir, celui-là doit apprendre à maudire. Cette claire leçon me tomba d'un ciel clair. Cette étoile brille même pendant les nuits noires à mon ciel. Mais moi je suis un bénisseur, quelqu'un qui dit oui, pour peu que tu sois autour de moi, toi, pur lumineux, toi, abîme de lumière. Dans tous les abîmes, je porte mon oui bénissant. Je suis devenu celui qui bénit et qui dit oui. Et pour cela j'ai lutté longtemps, et j'étais un lutteur pour qu'un jour je puisse avoir les mains libres pour bénir. Mais voilà ma bénédiction. Être par-dessus toute chose comme son propre ciel, son toit rond, sa cloche d'azur et son éternelle sécurité. Et bienheureux celui qui bénit ainsi. Car toutes les choses sont baptisées au puits de l'éternité, et par-delà le bien et le mal. Le bien et le mal eux-mêmes ne sont que des ombres intermédiaires, et des afflictions humides, et des nuages qui passent. En vérité, c'est une bénédiction et non un blasphème lorsque j'enseigne. Au-dessus de toute chose se tient le ciel hasard, le ciel innocence, le ciel par hasard, le ciel témérité. Par hasard, voilà la plus vieille noblesse du monde. Je l'ai rendue à toute chose, je les ai libérés de la servitude du but. Cette liberté et cette sénérité céleste, je les ai mises telle une cloche d'azur au-dessus de toute chose. Lorsque j'enseignais qu'au-dessus d'elle et à travers elle une volonté éternelle veut. Cette témérité et cette bouffonne folie, je les ai mises à la place de cette volonté lorsque j'enseignais. En toute chose, il en est une d'impossible, c'est d'être raisonnable. Un peu de raison, il est vrai, une semence de sagesse dispersée d'étoile en étoile. Ce levain est mêlé à toutes les choses. Au nom de la folie, de la sagesse est mêlée à toute chose. Un peu de sagesse est bien possible, mais je trouvais cette bienheureuse certitude en toute chose, qu'elle préfère encore danser sur les pieds du hasard. Ô ciel au-dessus de moi, toi le pur, toi le haut, voilà ce qui pour moi est ta pureté, qu'il n'existe pas d'araignée raison qui soit éternelle, ni de toile d'araignée. Que tu sois, pour moi, une piste de danse pour divin hasard, que tu sois, pour moi, une table divine pour des dés et des joueurs divins. Tu rougis? Ai-je dit des choses indicibles? Ai-je blasphémé en voulant bénir? Ou est-ce la pudeur à deux qui te fait rougir? Me dis-tu de me taire et de m'en aller parce que maintenant le jour vient? Le monde est profond, et plus profond que jamais le jour ne l'a imaginé. Tout ne doit pas avoir la parole en présence du jour. Mais voici venir le jour, aussi séparons-nous donc. Ô ciel au-dessus de moi, toi le pudique, toi l'incandescent,
ô toi mon bonheur avant le lever du soleil. Le jour vient. Séparons-nous donc. Ainsi parlait Zarathustra. De la vertu qui rend petit. Chapitre 1. Quand Zarathustra fut de nouveau sur la terre ferme, il n'alla pas tout droit à sa montagne et vers sa caverne, mais fit beaucoup de détours et posa des questions et se renseigna sur ceci ou cela, de sorte qu'il put dire de lui-même en plaisantant: Voyez ce fleuve qui, en faisant beaucoup de méandres, retourne à sa source. Car il voulait arriver à savoir ce qui, entre-temps, était arrivé à l'être humain, s'il était devenu plus grand ou plus petit. Et une fois il vit une série de maisons nouvelles. Alors il s'étonna et dit: Que signifient ces maisons? En vérité, ce n'est pas une grande âme qui les a disposées en symbole d'elle-même. Quelque enfant stupide les a-t-il tirées de sa boîte de construction? Qu'un autre enfant les remette donc dans leur boîte. Et ces chambres et ces pièces, est-il possible que des hommes y entrent et y sortent? Elles me semblent faites pour des poupées de soie, ou pour des chats gourmands qui permettent qu'on soit gourmand d'eux. Et Zarathustra resta immobile et réfléchit. Enfin il dit attristé: Tout est devenu plus petit. Partout, je vois des portails plus petits. Celui qui est de mon espèce peut encore y passer, mais il lui faut se courber. Oh, quand reviendrai-je dans mon pays natal, où je ne serai plus obligé de me courber, où je ne serai plus obligé de me courber devant les petites gens. Et Zarathustra soupira et regarda au loin. Mais ce même jour, il prononça son discours sur la vertu qui rend petit. Chapitre 2. Je passe au milieu de ce peuple, et je tiens les yeux ouverts. Ils ne me le pardonnent pas, de ne pas être jaloux de leur vertu. Ils me donnent des coups de dents parce que je leur dis: à de petites gens, il faut de petites vertus. Et parce que j'ai mal à comprendre que de petites gens soient nécessaires. Je ressemble encore au coq dans une basse-cour étrangère, à qui même les poules tentent de donner des coups de bec. Mais je n'en veux pas pour cela aux poules. Je suis poli à leur égard, comme envers tous les petits désagréments. Être plein d'épines à l'égard de qui est petit me semble être une sagesse pour le hérisson. Ils parlent tous de moi quand le soir, ils sont assis autour du feu. Ils parlent de moi, mais personne ne pense à moi. Voilà le nouveau silence que j'ai appris. Leur bruit autour de moi étend un manteau sur mes pensées. Ils potinent entre eux. Que nous veut ce nuage sombre? Faisons attention qu'il ne nous apporte pas d'épidémie. Et tout récemment, une femme ramena son enfant contre elle, et voulait aller vers moi. Emmenez les enfants, criait-elle. De tels yeux consument les âmes d'enfants. Ils toussent quand je parle. Ils croient que la toux est une objection contre de grands vents. Ils ne devinent rien de mugissement de mon bonheur. Nous n'avons pas encore le temps pour Zarathustra. Voilà ce qu'ils objectent. Mais que peut bien importer un temps qui n'a pas le temps pour Zarathustra? Et quand ils chantent mes louanges, comment pourrais-je m'endormir sur leur louange? Leur louange est pour moi une ceinture d'épines, elle me gratte encore quand je l'enlève. Et j'ai aussi appris ceci parmi eux, celui qui loue et fait semblant de rendre, mais, en vérité, il veut qu'on lui donne. Demandez à mon pied si leurs louanges et leurs discours alléchants lui plaisent. En vérité, il n'aime ni danser, ni s'arrêter selon un tel rythme et un tel tic-tac. Ils aimeraient m'allécher et me louer pour venir à leur petite vertu. Ils voudraient convaincre mon pied du tic-tac du petit bonheur.
Je passe au milieu de ce peuple et je garde les yeux ouverts. Ils sont devenus plus petits et ils deviennent toujours plus petits. Mais cela provient de leur dogme du bonheur et de la vertu. Car ils sont modestes dans leur vertu, car ils veulent le bien-être. Mais seule une vertu modeste s'accorde avec le bien-être. Certes, à leur façon, eux aussi, ils apprennent à marcher et à marcher en avant. C'est ce que je nomme leur boitillement. Par là, ils deviennent un obstacle pour tous ceux qui sont pressés. Et il en est parmi eux qui vont en avant et regardent en même temps en arrière, la nuque raide. À cela, j'aime à leur rentrer dedans. Le pied et l'œil ne doivent pas mentir ni s'accuser de mensonge, mais il y a bien du mensonge chez les petites gens. Quelques-uns, parmi eux, veulent, mais la plupart ne sont que voulus. Quelques-uns sont authentiques, mais la plupart sont de mauvais comédiens. Il y a des comédiens sans le savoir parmi eux, et des comédiens sans le vouloir. Ceux qui sont authentiques sont toujours rares, particulièrement les comédiens authentiques. Il y a peu de choses viriles ici, c'est pourquoi leurs femmes se virilisent. Car ce n'est que celui qui sera suffisamment viril qui, dans la femme, délivrera la femme. Et voici l'hypocrisie que je trouvais la pire parmi eux. Ceux qui commandent feignent les vertus de ceux qui servent. Je sers, tu sers, nous servons. C'est ainsi que prie l'hypocrisie de ceux qui ont le pouvoir. Et malheur si le premier maître n'est que le premier serviteur. Hélas, la curiosité de mon regard aussi s'est égarée dans leurs hypocrisies. Et j'ai bien deviné tout leur bonheur de mouche et leur bourdonnement et leurs vitres ensoleillées. Tant de bonté, autant de faiblesse, tant de justice et de compassion, autant de faiblesse. Ils sont tout ronds, tous pleins de justice et de bonté les uns pour les autres, tout ronds, justes et bons comme les grains de sable le sont pour d'autres grains de sable. Embrasser modestement un petit bonheur, c'est ce qu'ils appellent résignation, et en même temps ils se mettent à loucher modestement vers un nouveau petit bonheur. Au fond, il n'y a qu'une seule chose qu'ils souhaitent vraiment, que personne ne leur fasse de mal. Aussi vont-ils au-devant des désirs de chacun et lui font-ils du bien. Mais ceci est lâcheté, bien que cela s'appelle vertu. Et quand un jour ils se mettent à parler d'une voix rude, ces petites gens, moi, je n'y entends que leurs enrouements. Le moindre courant d'air, en effet, les fait s'enrouer. Ils sont pleins de discernement. Leurs vertus ont des doigts intelligents, mais il leur manque les poings. Leurs doigts ne savent pas se cacher derrière des poings. Pour eux est vertu ce qui rend modeste et docile. Ainsi ont-ils fait du loup un chien et de l'homme lui-même le meilleur animal domestique de l'homme. Nous mettons notre chaise au milieu, voilà ce que me dit leur sourire satisfait. Et aussi loin des escrimeurs mourants que des truies joyeuses. Mais ceci est médiocrité, bien que cela s'appelle mesure. Chapitre 3. Je passe au milieu de ce peuple, et je laisse tomber certaines paroles, mais ils ne savent ni prendre ni garder. Ils s'étonnent que je ne sois pas venu pour blasphémer les plaisirs et les vices, et, en vérité, je ne suis pas non plus venu pour mettre en garde contre les voleurs à la tire. Ils s'étonnent que je ne sois pas disposé à affûter et à aiguiser leur intelligence, comme s'ils n'en avaient pas assez des financiers dont je trouve la voix aussi grinçante que des crayons d'ardoise. Et quand je m'écrie « Maudissez tous les diables veulent en vous, qui aiment à joindre les mains et à se confondre en adoration. » Ils s'écrient « Zarathustra est un impie. » Et ce sont surtout leurs professeurs de résignation qui le crient. Mais c'est à eux surtout que j'aime à le crier à l'oreille. Oui,
Je suis Zarathustra, le sans-dieu, l'impie. Ces professeurs de résignation, pareils à des poux, ils s'en vont rampant vers tout ce qui est petit, malade et scrofuleux, et seul mon dégoût m'empêche de les écraser. Allons, ceci est mon sermon pour leurs oreilles. Je suis Zarathustra, l'impie, celui qui dit « Qui est plus impie que moi pour que je me réjouisse de me soumettre à son enseignement ?» Je suis Zarathustra, l'impie. Où trouverai-je mon semblable, mon égal? Ils sont semblables à moi, ceux qui se donnent eux-mêmes leur volonté et qui se débarrassent de toute résignation. Je suis Zarathustra, le sans-dieu, l'impie. Je me fais cuire tous mes hasards dans mon pot à moi. Et ce n'est que quand ils sont cuits à point que je les accueille comme ma nourriture. Et en vérité, maint hasard est venu à moi en maître. Mais ma volonté lui parla davantage encore en maître. Et le voilà déjà à genoux, implorant pour que je lui ouvre mon cœur et que je lui donne asile en me parlant, flatteur. Regarde, Zarathustra, comme l'ami vient à l'ami. Pourtant, pourquoi parler là où personne n'a mes oreilles? Et c'est pourquoi je veux le proclamer au loin à tous les vents. Vous devenez toujours plus petits, petites gens. Vous vous effritez, vous qui aimez votre confort. Certes, vous allez périr. De toutes vos petites vertus, de toutes vos petites omissions, de toutes vos petites résignations. Ménageant trop de choses, cédant trop, voilà votre terreau. Mais pour qu'un arbre devienne grand, il lui faut du rocher ferme pour l'enlacer de racines fermes. Ce que vous omettez, cela aussi contribue à tisser le tissu de tout l'avenir humain. Votre néant aussi est une toile d'araignée et une araignée qui vit du sang de l'avenir. Et quand vous prenez, c'est comme si vous voliez, vous, petits vertueux. Mais même parmi les faquins, l'honneur dit « On ne doit voler que là où on ne peut pas piller. » Les choses se feront d'elles-mêmes, ce sera comme un don. Et cela aussi est un enseignement de la résignation. Mais moi je vous dis, vous qui aimez votre bien-être, cela se prend, et cela prendra toujours plus de vous. Ah, puissiez-vous vous débarrasser de toute demi-volonté, et vous décider à l'inertie comme à l'action. Ah, puissiez-vous comprendre ma parole qui dit « Faites donc ce que vous pouvez, ce que vous voulez, mais soyez d'abord de ceux qui peuvent vouloir. Aimez donc votre prochain comme vous-même, mais soyez d'abord de ceux qui s'aiment eux-mêmes, qui aiment avec le grand amour, aiment avec le grand mépris. » Ainsi parle Zarathustra l'impie. Pourtant, pourquoi parler là où personne n'a mes oreilles? Ici, il est encore une heure trop tôt pour moi. Je suis mon propre prédécesseur au milieu de ce peuple, mon propre cri du coq à travers des ruelles sombres. Mais leur heure vient, et la mienne vient aussi. Heure après heure, ils rapetissent, s'appauvrissent, se stérilisent. Pauvre herbe, pauvre terreau. Et bientôt, ils ne seront plus qu'herbes desséchées et steppes, et en vérité, fatigués d'eux-mêmes, et assoiffés plus que l'eau de feu. Plus que d'eau de feu, pardon. Ô heure bénie de la foudre, ô secret d'avant-midi, je veux faire d'eux, un jour, des feux courants et des prosélytes aux langues de flamme. Ils annoncent avec des langues de flamme, il vient, il est proche, le grand midi. Ainsi parlait Zarathustra. Sur le mont des Oliviers. L'hiver. Un hôte terrible est assis chez moi, à la maison. Mes mains sont toutes bleues de la poignée de main de son amitié. Je l'honore, cet hôte terrible, mais j'aime à le
à le laisser assis tout seul. J'aime à lui échapper. Et si l'on court bien, on lui échappe. Les pieds chauds et avec des pensées chaudes, je cours là où le vent s'arrête, vers le coin ensoleillé de mon oliveraie. Là, je ris de mon hôte sévère, et je suis bien bon de le laisser à la maison pour qu'il m'attrape les mouches et apaise maint petit bruit. Il ne souffre pas, en effet, d'entendre chanter un moustique ou même deux. Il rend la rue solitaire, au point que la lune, la nuit, y a peur. C'est un hôte dur, mais je l'honore, et je ne me mets pas à prier, pareil au douillet, l'idole du feu au gros ventre. Mieux vaut encore un peu claquer des dents que prier des idoles. C'est ma façon à moi qui le veut ainsi, et c'est particulièrement à toutes les idoles du feu, brûlantes, toutes moites de vapeur que j'en veux. Celui que j'aime, je l'aime mieux en hiver qu'en été. Je me moque mieux maintenant de mes ennemis et avec plus de cœur, depuis que l'hiver est installé chez moi. J'ai encore le cœur vaillant, en vérité, même quand je me glisse dans mon lit. Alors mon bonheur enfoui rit et fait encore le prime sautier. Mon rêve de mensonge, il rit encore. Moi, rampé, jamais encore je n'ai de ma vie rampé devant les puissants. Et si jamais j'ai menti, c'est par amour. C'est pourquoi je suis joyeux, même dans le lit d'hiver. Une humble couche me réchauffe plus qu'un lit somptueux, car je suis jaloux de ma pauvreté. Et c'est en hiver qu'elle m'est le plus fidèle. Je commence chaque journée par une méchanceté. Je me moque de l'hiver au moyen d'un bain froid. Mon ami domestique si sévère, cela le fait grogner. J'aime aussi à le chatouiller d'une petite bougie de cire, pour qu'enfin il me fasse sortir le ciel de ce demi-jour couleur de cendre. Je suis en effet mauvais, surtout le matin, à la première heure quand le seau grince au puits et que les chevaux au souffle chaud hennissent dans les ruelles grises. J'attends alors avec impatience qu'enfin le ciel lumineux s'ouvre à moi, le ciel d'hiver à la barbe blanche, le vieillard chenu. Le ciel d'hiver, lui le silencieux, qui souvent tait son soleil. Est-ce de lui que j'ai appris le long silence lumineux? Ou est-ce lui qui l'a appris de moi? Ou chacun de nous l'a-t-il inventé par lui-même? L'origine de toutes les bonnes choses est multiple. Toutes les bonnes choses prime sautière sautent de plaisir dans l'existence. Comment ne le ferait-elle toujours qu'une fois? Se taire longtemps, c'est aussi une bonne chose pleine de joie et regarder, pareil au ciel d'hiver, d'un regard limpide et rond. Taire son soleil, comme lui et sa volonté solaire, inflexible. En vérité, cet art et cette joie prime sautière d'hiver, je les ai bien appris. Ma méchanceté et mon savoir-faire préféré furent que mon silence ait appris à ne pas se trahir par le silence. Faisant un bruit de crécelle avec mes mots et mes dés, je dupe les veilleurs les plus solennels. Ma volonté et mon but doivent échapper à tous ces guetteurs attentifs et rigoureux. Pour que personne ne puisse voir le fond, jusqu'au fond de moi, ni voir ma volonté ultime. À cette fin, je me suis inventé le long silence lumineux. J'ai vu plus d'un malin se voiler la face et troubler son eau pour que personne ne puisse regarder à travers ou au fond. Mais les méfiants intelligents, ceux qui aiment les difficultés, c'est justement chez lui qu'ils arrivaient. Et toujours on lui pêchait son poisson le plus secret. Au contraire, ceux qui sont clairs, vaillants, transparents, voilà quels sont, à mon avis, ceux qui savent le mieux se taire. Ceux dont le fond est si profond que même l'eau la plus claire ne la trahit pas. Ô ciel d'hiver silencieux, à la barbe blanche, toi chenu à l'œil rond, au-dessus de moi. Ô toi l'image céleste de mon âme et de sa bonne humeur. Et ne me faut-il pas me cacher pareil à quelqu'un qui a avalé de l'or pour que l'on ne m'ouvre pas l'âme?
Ne dois-je pas avoir des échasses pour qu'ils ne voient pas mes longues jambes, tous ces oiseaux de malheur, tristes et jaloux qui m'entourent? Ces âmes enfumées, moites, usées, fanées et aigries, comment leur jalousie pourrait-elle supporter mon bonheur? Aussi ne leur montrai-je que la glace et l'hiver sur mes sommets, et non pas que ma montagne s'enveloppe de tous les cercles du soleil. Ils n'entendent siffler que mes tempêtes d'hiver, et ne savent pas que je passe aussi sur des mers chaudes, pareilles à des vents du sud, pleins de désirs, lourds et brûlants. Ils s'apitoient aussi sur mes accidents et mes hasards, mais ma parole dit: laissez venir à moi le hasard, il est innocent comme un petit enfant. Comment pourrait-il supporter mon bonheur si je n'enrobais mon bonheur d'accidents et des rigueurs de l'hiver, de bonnets d'ours blancs et de manteaux de cieux neigeux? Si je ne prenais en commisération même leur pitié, la pitié de ces oiseaux de malheur tristes et jaloux, si je ne mettais si je ne me mettais moi-même à soupirer et à claquer des dents de froid, et si je ne me laissais pas patient enrobé dans leur pitié. C'est la sage bonne humeur et le bon vouloir de mon âme de ne pas cacher son hiver et ses tempêtes glacées. Elle ne cache pas non plus ses engelures. La solitude de l'un est la fuite du malade, la solitude de l'autre est la fuite devant le malade. Ils m'entendent grelotter et soupirer de froid. Si cela leur chante, tous ces pauvres faquins louches autour de moi, avec de tels soupirs et grelottants, je prends même la fuite devant leurs pièces bien chauffées. Qu'ils me plaignent et soupirent sur mes engelures s'ils veulent. Sûrement, nous allons le voir gelé par la glace de la connaissance. Voilà leur plainte. Pendant ce temps-là, je cours en tous sens, les pieds au chaud sur mon mont des oliviers. Dans le coin ensoleillé de mon oliveraie, je chante et me moque de toute pitié. Ainsi parlait Zarathustra. En passant. Ainsi, marchant lentement parmi la foule nombreuse, et à travers bien des villes, Zarathustra retournait en faisant des détours à ses montagnes et à sa caverne. Et voici qu'à l'improviste, il arriva aussi à la porte de la grande ville. Mais ici, un fou écumant bondit à sa rencontre, les mains étendues, et lui barra le chemin. Mais c'était le même fou, le même bouffon que le peuple nommait le singe de Zarathustra, car il avait retenu un peu de l'allure et de la chute des discours de Zarathustra, et il aimait à emprunter un peu du trésor de sa sagesse. Le bouffon s'adressa en ces termes à Zarathustra. « Ô Zarathustra, c'est ici la grande ville. Tu n'as rien à gagner ici et tout à perdre. Pourquoi voudrais-tu patauger dans cette boue? Aie pitié de ton pied. Crache plutôt sur la porte de la ville et fais demi-tour. Ici, c'est l'enfer pour les pensées des ermites. Ici, les grandes pensées sont rôties toutes vives et cuites et réduites à force de cuisson. Ici, pourrissent tous les grands sentiments. On ne doit entendre ici que le craquement sec de petits sentiments secs et craquants. Ne sens-tu pas l'odeur des abattoirs et des gargotes de l'esprit? Cette ville n'est-elle pas toute fumante des exhalaisons de l'esprit abattu? Ne vois-tu pas les âmes accrochées comme des loques ramollies et sales? Et de ces loques par-dessus le marché, ils font encore des jumeaux. N'entends-tu pas comme l'esprit est ici devenu jeu de mots? Il dégorge une ignoble eau de vaisselle de mots. Et de cette eau de vaisselle de mots, ils font encore des journaux. Ils s'excitent les uns des autres et ne savent pas vers quoi. Ils s'échauffent les uns les autres et ne savent pas pourquoi. Ils font retentir leurs ferrailles et sonner leur or. Ils sont froids et cherchent de la chaleur à l'aide d'eau de vie. Ils sont échauffés
et cherchent la fraîcheur auprès d'esprits gelés. Ils sont tous rendus malades et tous contaminés par les opinions publiques. Toutes les débauches et tous les vices sont ici chez eux. Mais il y a beaucoup de gens vertueux. Il y a beaucoup de vertus employables et employées. Beaucoup de vertus zélées avec des doigts qui aiment à écrire. Beaucoup de vertus ronds de cuir et sachant attendre. Récompensées à l'aide de petites étoiles pour mettre sur la poitrine et de filles de bonne famille avec des croupions artificiels et rembourrés. Il y a aussi beaucoup de piété et beaucoup de pieux lécheurs de bottes, beaucoup de fabricants de flatteries pour le Dieu des armées. D'en haut, il est vrai, s'égoutte l'étoile et la bave bienveillante. C'est vers le haut que voudrait aller toute poitrine sans étoile. La lune a sa cour, et la cour son bétail courtisan. Le peuple mendiant et toute la vertu mendiante zélée vénèrent tout ce qui vient de la cour. Je sers, tu sers, nous servons. Voilà la prière que la vertu zélée fait monter vers le prince, pour que l'étoile méritée vienne enfin s'attacher à l'étroite poitrine. Mais la lune gravit encore autour de tout ce qui est terrestre. Ainsi le prince tourne lui aussi autour de ce qui est le plus terrestre. Mais cela n'est rien d'autre que l'or des épiciers. Le dieu des armées n'est pas un dieu des lingots. Le prince propose, mais l'épicier dispose. Au nom de tout ce qui est lumineux et fort et bon est en toi, ô Zarathustra, crache sur cette ville d'épiciers et fais demi-tour. Ici, tout le sang coule déjà pourri, tiède, mousseux à travers toutes les veines. Crache sur la grande ville, qui est le grand égout où toutes les écumes se rassemblent et moussent. Crache sur la ville des âmes aplaties et des poitrines étroites, des yeux envieux, des doigts poisseux. Crache sur la ville des importuns, des impertinents, des criailleurs et des écrivailleurs, des ambitieux surchauffés. Crache sur la ville où tout ce qui est carillé, louche, débauché, sombre, putrescent, purulent et comploteur se rassemble et fermente. Crache sur la grande ville et fais demi-tour. Mais ici, Zarathustra interrompit le fou écumant et lui tint la bouche fermée. « Arrête enfin !» s'écria Zarathustra. « Depuis longtemps déjà tes discours et tes façons me dégoûtent. Pourquoi as-tu habité si longtemps le marécage pour qu'il t'ait fallu devenir toi-même grenouille ou crapaud? Un sang marécageux, pourrissant et mousseux ne coule-t-il pas dans tes veines désormais pour que tu aies appris à coasser et à blasphémer? Pourquoi n'es-tu pas parti dans la forêt? Ou pourquoi n'es-tu pas parti labourer la terre? La mer n'est-elle pas pleine d'îles vertes? Je méprise ton mépris. Et si tu m'avertis, que ne t'es-tu pas averti toi-même? Ce n'est que de l'amour seul que doit s'envoler mon mépris et de l'oiseau présage, mais pas du marécage. On t'appelle mon singe, fou bouffon, écumant que tu es, mais moi je t'appelle mon porc qui grogne. Avec tes grognements, tu me gâtes à la fin, jusqu'à mon éloge de la folie. Qu'était-ce donc qui te fit d'abord grogner? Parce que personne ne t'a suffisamment flatté. C'est pour cette raison que tu t'es assis auprès de ces ordures, pour que tu aies des raisons de grogner. Pour que tu aies beaucoup de raisons de vengeance. La vengeance, en effet, fou prétentieux que tu es, c'est toute ton écume. Je t'ai bien deviné. Mais ton propos me nuit à moi-même, même là où tu as raison. Et même si la parole de Zarathustra avait 1000 fois raison, toi, avec ma parole, tu ferais toujours tort. Ainsi parlait Zarathustra, et il regarda la grande ville, soupira et se tut longtemps. Enfin, il parla ainsi. Je suis dégoûté, moi aussi, de cette grande ville, et pas seulement de ce fou.
Pour l'un comme pour l'autre, il n'y a rien à améliorer, rien à rendre pire. Malheur à cette grande ville. J'aimerais déjà voir la colonne de feu qui la dévorerait. Car il faut que de telles colonnes de feu précèdent le grand midi. Ceci, pourtant, a son temps et son destin propre. Mais ceci, fou, je te le dis pour ta gouverne en guise d'adieu. Où l'on ne peut plus aimer, là, il faut passer. Ainsi parlait Zarathustra, et il passa devant le fou bouffon et la grande ville.